Wiwilan kawéntenan LPD kaaptiang prasida ngukuhang kawéntenan désa adat sané wénten ring Bali. Manut pangurati ékonomi Wayan Gata, désa adat ring Bali pinaka pangemong tigang pura minakadi pura désa, pura puseh wiadin pura dalem sané taler sampun kakukuhang saking asil LPD. LPD ini bisa Wayan Gata sané taler pinaka Dirut Bank Sriparta pinaka saksi hidup saking kawéntenan LPD. Wayan Gata maosang, pamikayun makarya LPD kauningayang ring samian angga perbankan, sakadi Ketua Perbanas Pusat, Pimpinan BI Denpasar, Dirut BRI miwah Wayan Gata sané pinaka Dirut Bank Pasar Sriparta. Malarapan antuk konsép LPD sané kaparikamkam Ida Bagus Mantra, wantah sané nylametang kawéntenan pelabuh pura, santukan Bali katureksain jagi karejeg antuk panglimbak pariwisata. Tanah ring Bali rumasuk pelabuh pura taler jagi sayan telas. Wayan Gata ngaptiang LPD sayan mecikang angga, mawinan prasida nyaga kawéntenan pelabuh pura. Nah, maka dari itu, karena mempunyai pelabuh di sini dan daerah tujuan wisata dunia di Bali ini tentunya akan cenderung pelabuh-pelabuh yang dimiliki, baik itu sawah maupun pekarangan, tegal, itu tentunya akan secara pelan-pelan pasti akan terkikis. Satu bisa akan digunakan untuk sekolah SMP, SMA, SD, itu kepentingan-kepentingan pemerintah harus didahulukan. Makanya beliau, nah, kalau toh memang kita sudah mempunyai lembaga keuangan desa adat, desa adat ini akan bisa ditopang dari hasil kelak nantinya LPD ini akan bisa berjalan dengan bagus. Wayan Gata ngwewehin LPD pinaka lembaga keuangan duén désa sané aman, santukan ngamargiang pamidanda adat sané kaicén majeng sané nunggak, saha nénten jagi ngaonang kawéntenan bank umum. Jaya Kusuma, Bali TV.